Mul on karjääris päris mitmeid ettevõtteid, mis on kolinaga failinud. No esimene ettevõte, mille ma asutasin kohe peale keskkooli, sellest sai poole aastaga siuke Baltimaade suurim oma valdkonna internetiettevõte ja me kaasasime ühe suure rahvusvahelise kontserni raha, müüsime 49% välisinvestoritele, 18-aastased tüübid on ju. Käisime kliendi juurde kandes oma esimesi ülikondi, sellepärast kui sa lähed suurde panka ja sa ei ole isegi panga klient olnud, rääkimata, et saaks kunagi mõnes töötada, aga nemad tahavad su käest teenust osta tol hetkel 10 000 Eesti kroonide eest. Et kõik see oli ilus ja neljandaks aastaks me ajasime see asja pankrotti. Loogis, et keegi usaldas kogu aeg pankrotti lähed. Kuule, see ongi startupide teema ju. Proovid, failid, pikid ennast ülesse, paned edasi. Ehk siis, et sellise ilu ja kasvu pealt investeerisime liiga palju, palkasime liiga suure tiimi, meil olid kliendid, kes kohe pidid hakkama meie käest uusi asju ostma, me hakkasime eksportima, meil tekkisid välismaalt esimesed kliendid. Ja siis, kui 99-2000 aastal interneti mull lõhkes, siis sellega kadusid kõik meie lootusrikkad kliendid ära ja meil oli liiga palju inimesi ja me ei koondanud neid piisava tempoga, et mingil hetkel sai raha otsa ja panime selle firma kinni. Ma mäletan, et kui oli 2008, kui oli Masu tuli sisse, siis meil see teenusefirma kaotas põhimõtteliselt 6 aja jooksul poole käibest hetkega. Tõmmati vaip alt ära niimoodi. Ja siis meil oli nagu 6 tegevusetut progejat, natuke oli raha pangas ja siis see oligi see hetk, et tollel hetkel tundus nagu hästi raske, et nii halb on nüüd, et mis me nüüd teeme. Et see oli, siis ma olin küll 21 aastane, 22 aastane ja siis tundus küll, et nüüd maailma äsja lõppes ära. et see oli siuke väga dramaatiline ja traagiline, kui need väga hoolega valitud tiimikaaslased, keda said meelitanud endaga koos mingeid asju ehitama, kui sa pead need ükshaaval lahti laskma ja ei ole midagi, ei jää sellest asjast järele, ei teenid sa ise sellega ettevõttega midagi ega investorid. Aga kohe plaan B oli see, et teevad siis toodet edasi. Et elu kohe presenteerib sulle rohkem variante, et kunagi ei ole see, et sa, nüüd on kõik või mitte midagi. Teisest küljest ma arvan, et see oli nagu siuke väga hea kogemus loomulikult, kui keegi sulle tollel hetkel seda ütleb, et siis ta on idioot. Aga tagantjärgi võib öelda, et või kui ma täna vaatan, siis ikkagi väga vähe on ettevõtjaid, kes on teinud rohkem kui ühe asja ja kelle kõik asjad on õnnestunud. Et kui te mõne kohta ajalehest loete, et see tüüp on teinud 4 firmat ja kõik on välja tulnud, siis selle taga ilmselt on 2 või 3 tükki veel, mis on ebaõnnestunud. Pead olema õigel ajal õiges kohas. Selleks, et olla õigel ajal õiges kohas, pead olema hästi palju ja igal pool ja sa oled hästi palju valel ajal vales kohas, aga sa ei tohi lasta motivatsiooni alla ja tööjõudu, kuni mingi hetk sa oled õigel ajal õiges kohas ja sul veab. Et inimesed, kellega ma siis hiljem sattusin koos töötama, kes asutasid Skype'i, see sama grupp inimesi, et Niklas Enström, Jaanus Friis ja Jaan Ahti, Priit ja Toivo, see kuuik läbis mitu erinevat projekti, millest ei tekkinud suurt mingit väärtust, everyday.com ja Kazaa ja Joltid ja siis lõpuks nende 4. suur ühine asi muutis nagu tõsiselt maailma ja muutis kõikide nende inimeste elukäiku, et enne seda oli see lihtsalt üks järjekordne katsetus. Ei, meil on väga raskelt läinud, et meil ei ole üldse väga lihtsalt, aga ega vist enamikel on väga raskelt läinud, et täna kõik vaatavad Taxify'd või Bolti, et see on juba edukas, aga nad olid iga 5 korda pankrotis. See arvatavasti oli mingi 15. kord, kui Veriff oli stiilis nagu uksi pidanud kinni panema, aga siis tundsime, et nüüd on keerukas. Aga sa ei saa ja mitte kunagi oma meeskonda alt vedada. Sul on ligi 50 inimest tööl ja sa tead, ja sa pidid close ima oma selle fundingu ja see ei ole close itud ja sul 2 nädala pärast on palgapäev ja sa tead, et sa ei saa neid palkasid maksta. 2 päeva enne palgapäeva meil oli 200 eurot kontol ja sul 10 inimest. Kõik kokkulepped on sõlmitud, aga paberile veel ei ole alla kirjutatud, sellepärast et me räägime veel tingimuste üle. Ja see protsess venib, kuna on advokaadid siinpool ja sealpool, on ajavahed ja siis nende ühiste aegade leidmine on keeruline ja see aeg venib, aga sina pead palka maksma. Kus jõulude ajal 2014
oli meil peale tulemas üks uus investor, see strateegiline investor, nagu seal filmiski. Ja meil oli kestnud selline paberite vormistamine juba üksjagu ja kauem, kui oleks mõistlik olnud. Ja me tol hetkel olime kaasamas $1 miljonit, mis oli meie jaoks sel hetkel suur raha. Ja me 25. detsembri hommikul, mis on siis Ameerikas Christmas morning või Christmas day, jõuluhommik siis, esimene jõulupüha, saime kirja, et ei, me ikkagi ei ole kindlad, et võiks seda raha ikkagi investeerida ettevõttesse. Ja see näitab tegelikult, kui karm võib see keskkond olla, et sulle jõuluvara hommikul keegi, kes tegelikult paralleelselt räägib oma perega, võib-olla saadab sulle sellise pika kirja, et miks nad ikkagi ei taha investeerida, olenemata, et nad on viimased 2 kuud sinuga tegelenud. See nagu kõhus paneb päris õõnsaks, et kui suurt tänusõna on mul tegelikult meie klientidele, kelle juurde läksid ausalt, rääkisid ära. Et meil on selline seis. Me tahame hoida teile nagu toodete teenuste üleval, kas on meil võimalus, et te maksaksite meile paari kuu tasu ette ära. Ja see võttis aega ja julgust nagu rääkida avatult jutt ära, kuid enamus kliendid seda ka tegid, mis andis nii tugeva jõu, et kui sa tead, et sul on lisa 30 päeva, sa leiad selle jooksul lahenduse. Ja siis muutus see selliseks ettevõtte päästeoperatsiooniks. Meile tulid appi olemasolevad investorid, kes vaatasid, et mis siis juhtus ja tegelikult sai selgeks, et see ettevõte, kes tahtis meisse investeerida, tegeles ikkagi teatud määral tööstusspionaažiga. Ja järgneva 3 nädala jooksul me õnnestus kaasata $1 miljon, pool siis olemasolevatelt investoritelt ja pool täiesti uutelt investoritelt. Ja selle aja jooksul keegi minema ei jalutanud, kuigi meil oli raha otsas. Ja see tegi ettevõttest kõige veel tugevama organisatsiooni ja tänu sellele oli ka sellele järgneva aasta ehk 2015. aasta võib-olla, et kõige parem aasta kogu ettevõtte ajaloos lihtsalt selle pärast, mis tunne selles ettevõttes valitses. Ma close'in raudin. Saime lepingud allkirjastatud ja kõik sai tehtud, aga lihtsalt see, ütleme, et peopesad ikka igistasid kogu aeg niimoodi, et väga magada ei saanud ja mediteerisid kõvasti. Ma arvan, et TransferWise'is kindlasti on meil samamoodi see Ameerika raudtee, aga võib-olla natukene ka enda mõtlemise asi, et neid surnud otsi pole kunagi olnud, kui tundub, et nüüd on kõik, et alati sul on järgmised 3 käiku, mis sa võid teha ja niimoodi samm-sammu haaval lähed. Film rõhutas seda, et kui tähtis on mingi läbimurdeline hetk või et sa saad selle ühe diili või siis sa said oma jalgratta sõitma mingi läbimurdelise hetkel, dramaatiline, et see on filmis on hästi dramaatiline, eks ju, aga tuleb aru saada, et tegelikus elus minul ei ole mitte kunagi, ma ei tea, 20 aastat varsti ettevõtja, mul ei ole mitte kunagi olnud olukorda, et mul on ainult üks võimalus laual, sest maailm on nii palju kirjum, et alati sul on nagu variant A, B ja C ja D isegi, et sul on nagu, ütleme, kunagi ei ole see, et ainult Uber on ja kas Uber või pane kinni, eks ju. Et alati leiab mingi plaan B ja plaan C. Ja kui sul ei ole seda plaan B ja plaan C, siis võib-olla ongi, et maga natuke, astu samm tagasi ja vaata, et alati leiab mingi variant B ka. Juba väiksena ma unistasin sellest, kuidas saada suureks. Ent suureks saades suureks kasvada ma unustasin.